د واشنگټن ډي سي نه دا وایس اف امریکا ډیوه ریډیو دی. السلام علیکم ګران اوریدونکو، دا د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو او ټلویزیون خپرونه ده. نن د اتوار یا یکشنبه ورځ کال 2018 د اکتوبر د میاشتې 9 نیټه ده. وخت شوی دی په پاکستان کې د ماسوتن 10 بجې، په افغانستان کې شوي دي د ماسوتن 9 بجې او دلته په واشنگټن ډي سي کې د غرمې 1 بجه ده. د خبرونو وړاندې کوونکي زه محمد اکرام او زه فواد لامي او اول تاسو وړاندې کوو د مهمو خبرونو سرټکی. په افغانستان کې د تشدد د بیلابیلو پیښو له امله لسګونو کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده او تر ټولو خونړۍ نښته د وردګ ولایت په سید آباد ولسوالۍ کې شوې ده چې ځایي چارواکي وایي چې د غځای د پولیسو مشر هم پکې وژل شوی دی. بلخوا پاکستان دا فیصله کړې ده چې د جلال آباد ښار د قونسلګرۍ کې به د ویزو د ورکړې بهیر برته له سره پیل کړي. او په نړیواله کچه د ترهګرو د مالی مرستو او په غیر قانوني توګه د پیسو په وړو راوړو نظر ساتونکي ډلې FATF چارواکي د پاکستان په سفر باندې دي او هلته به د پاکستانی چارواکو سره لیدل کتل کوي. او اخر دا چې په خوانی قبایلی سیمه جنوبي وزیرستان کې ځایي چارواکي وایي چې د طالبانو په لاس د ویجاړو شویو سکولونو څخه 10% یې اوس بیرته رغول شوي دي، خو سلګونه سکولونه اوس هم ویجاړ پاتې دي. ګران اوریدونکو، موږ سره اوسئ، یو شمېر ریپورټونه او مرکې به تاسو ته وړاندې کوو. د افغانستان په ختیځ ولایت ننګرهار کې چارواکي وایي چې د هغه ولایت په اچین او خوږیاڼي ولسوالیو کې د ناټو ځواکونو بې پیلوټه الوتکو پر د داعش پر مرکزونو هوایي بریدونه کړي دي چې له امله یې 38 تنه داعشیانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د افغان پوځ په یو بیان کې راغلي چې په اچین کې 14 تنه داعشیان او په خوږیاڼو کې 12 تنه وژل شوي او 10 نور ټپیان شوي دي. د یو بل خبر لمخې د افغانستان د کورنۍ چارو وزارت ویلي چې طالبانو د میدان وردګ ولایت پر سید آباد ولسوالۍ بریدونه کړي دي او د هغه ځای د پولیسو مشر او 14 تنه نور امنیتي سرتیري وژلي دي. خو چارواکي زیاتوي چې د نوموړې ولسوالۍ کنټرول لا هم د دولتي ځواکونو په لاس کې دی. نور حال له حکمل روان نه واوري. د افغانستان کورنیو چارو وزارت ویلي دی وسلوالو طالبانو لخوا د میدان وردګ ولایت په سید آباد ولسوالۍ په شویو ډلهییزو بریدونو کې وسلوالو طالبانو او افغان امنیتي ځواکونو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د کورنیو چارو وزارت ویان مرستیال نصرت رحیمي له امریکا غږ ډیوې سره خبرو کې ویلي د تېرې شپې په بریدونو کې د سید آباد ولسوالۍ امنیه قومندان په ګډون 14 تنه امنیتي سرتیري وژل شوي او 7 تنه نور ټپیان شوي دي. رحیمي زیاته کړه وسلوالو طالبانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې، خو په وینا تر اوسه یې کره شمېر نه دی معلوم. د کورنیو چارو وزارت ویان مرستیال وایي سید آباد ولسوالۍ او شاوخوا امنیتي پوستې دا مهال د امنیتي ځواکونو په لاس کې دي او سیمې ته تزدمي افغان سرتیري هم رسیدلي او د ولسوالۍ امنیتي وضعیت تر کنټرول لاندې دی. د وردګ ولایت د سید آباد ولسوالۍ باندې د طالبانو حمله موږ تاییدو او د څو پوسټونو سقوط هم تاییدو، خو ولسوالۍ سقوط نه دی کړی. د اساس نه لري. په ورته وخت کې امنیتي ځواکونو دوی ته درانه تلفات اړولي دي. زموږ امنیه قومندان د ولسوالۍ له بده مرغه شهید شوی دی سره د 14 امنیتي ځواکونو سره او د 9 امنیتي سرتیري په دې برخه کې ټپیان. وسلوالو طالبانو ویلي د میدان وردګ ولایت سید آباد ولسوالۍ د تېرې شپې په بریدونو کې په بشپړه توګه نیولې افغان امنیتي سرتیرو ته
د ګڼې مرګ ژوبلې رسیدو ادعا کړې ده. بلخوا د پکتیا ولایت چارواکو ویلي تېره ورځ د دې ولایت په ګرد څړی ولسوالۍ کې د افغان امنیتي ځواکونو د ځمکنۍ عملیاتو پر مهال پر ولسي خلکو د هوایي بمبار په پایله کې 10 تنه ولسي وګړي وژل شوي او 20 نور ټپیان شوي دي. د پکتیا امنیې قومندان راز محمد مندوزي ډیوې سره په خبرو کې ویلي افغان امنیتي ځواکونو وروسته له هغې د هوایي ملاتړ د مرستې غوښتنه کړې چې د ګرد څړی په سورخیلو سیمه کې د عملیاتو پر مهال طالبانو لخوا پر افغان سرتیرو بریدونه ترسره شول. نوموړي زیاته کړه که څه هم ولسي وګړو ته په هوایي بمبار کې د اوښتې مرګ ژوبلې په اړه امنیتي چارواکو دقیق معلومات نه لري، خو د سیمې خلکو ورته ویلي چې په دې شویو هوایي بریدونو کې 10 تنه ولسي وګړي وژل شوي او 20 نور ټپیان شوي دي. حکمل سادات، VOA ډیوه، افغانستان. دا د VOA ډیوه خپرونه ده. زموږ پروګرامونه تاسو په ویب پاڼه او ټولنیزو مطبوعاتو کتلای او اوریدلای شئ. د ویب پاڼې پته ده voanews.com. Twitter @VOA Diva. دا د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو او ټلویزیون خپرونه ده. پاکستان اعلان کړی دی چې د سبا نه به په جلال آباد کې خپل قونسلګري بیرته پرانیزي چې افغان حکومت نه د قونسلګرۍ د امنیت باور ترلاسه کړی دی. د پاکستان د بهرنیو چارو د دفتر بیان ډاکټر محمد فیصل په خپل یو ټویټر پیغام کې ویلي چې د افغان حکومت لخوا د امنیت باور ترلاسه کېدو وروسته پاکستان خپل قونسلګري بیرته خلاصوي. د سبا نه به د ویزو ورکول هم شروع کړي. نور حال په د اسلام آباد نه د ډیوه ریډیو خبريال ارشد حسین راکوي. پاکستان د افغانستان د ختیځ ولایت ننګرهار په سرخار جلال آباد کې د خپل تړلې قونسلخانې د بیا پرانستلو اعلان کړی دی. د پاکستان د خارجه دفتر ویان ډاکټر محمد فیصل د اتوار په ورځ یو بیان کې وویل چې قونسلخانه به د ویزو ورکولو عمل د سبا نه پیل کړي. په ټویټر جاری کړي بیان کې د خارجه دفتر ترجمان وینا وا چې پاکستان د جلال آباد قونسلخانې د عملیاتو د پرځای کولو پریکړه د افغان دولت لخوا قونسلګرۍ ته د همه پکار سکیورټي ورکولو د باور رستو کړی دا. د خارجه دفتر ترجمان دا هم ویل چې د قونسلخانې د بیا پرانستو رستو جلال آباد او نږدې سیمو کې میش افغان وګړي د ویزو ترلاسه کولو لپاره د ګل د ورځې نه قونسلخانې ته رجوع کولی شي. د اګست په 13 نیټه د افغانستان په ننګرهار ولایت کې پاکستان خپل قونسلګري تړلې و او تورې لګولې چې د ننګرهار چارواکي د قونسلخانې د امنیت په چارو کې مداخله کوي. خو د ننګرهار والی د پاکستان دغه تورونه رد کړي وو او ویلي چې د پاکستان په قونسلګرۍ کې د افغانانو څخه د ویزو په سر نه یوازې بډې رشوتونه اغستل کیږي بلکې بد چلن هم ورسره کیږي. د قونسلګرۍ د بندیز له کبله د افغانستان په ختیځ سیمو کې میش په زرګونو هغه افغان وګړي د ستونزو سره مخ شوي وو چې د پولې پورې غاړه کاروبارونه لرل، خلکو خپل خپلوانو سره د ملاقاتونو او د علاج ترڅنګ د تعلیم لپاره د پاکستان تګ راتګ کولو. د افغانستان لپاره د پاکستان پخوانی سفیر رستم شاه ممن ډیوه ریډیو سره خبرو کې وایي دا یو ډیره فعال قونسلخانه ده او د دې د بندیز لوی زیان افغانانو ته رسیدو. دا خو یو ډیره فعال قونسلخانه ده د جلال آباد او قندهار او بل خبره ده چې تاسو ویل چې نقصان خو افغانانو ته وي. د ورځې په زرګونو خلک چې کوم دی هلته ویزې اخلي او دلته راځي د صوبه سرحد ته راځي، هسپتالونو ته راځي، خپلوانو ته راځي او دغه ته راځي. نور د طالبان چې پکې دغه کاري سټوډنټس دي نو هغه خلکو ته ډېر زیات تکلیف و. نو د هغې تکلیف ته چې وګورې پاکستان ته خو دومره دغه مغه نه و، خو د خلکو ته ډېر زیات تکلیف و او په دغه وجه باندې د افغانستان دولت د فشار لاندې راغو، د خلکو د فشار لاندې راغو. تاسو مهرباني وکړئ داسې حالات پیدا کړئ چې دا قونسلخانه دوباره بیرته شي. نو بیرته یې کړه او تعلقات چې کوم دي په خپل ځای دي، په هغې چې کوم خندان منډان دي خو تاسو ته معلوم دي کله
دا چتی کله کمیږي او سو پوری چې دا افغانستان کې انسرجنسي دا دغه اثرات په دې تعلقات باندې پریوزي او خصوصا د پاکستان او افغانستان په پوله باندې پریوزي د قونسلخانې د بندیز وروسته د دواړو هیوادونو د اعلی چارواکو ترمنځ د لانجې د هواري لپاره خبرې اترې جاري وي او د پاکستان د خارجه وزیر شاه محمود قریشي 13 میاشت د کابل د سفر په مهال د معاملې د افغان چارواکو مخې ته هم راپورته کړې و. ارشد حسین، وایس اف امریکا، ډیوه ریډیو، اسلام آباد. تاسې یو ملک بل هم شته چرته چې سعودي عرب او ایران یو بل ته په مورچو کې ناست دي او د دنیا ورته لا خیال نه دی. دا ملک افغانستان دی او یقینا چې د دې دواړو ملکونو د تربورولۍ د لاسه غیر محکم افغانستان به د غربي دنیا سرخوږی نور ډیر زیات دي. امریکایي او بهرنۍ میډیا پاکستان او افغانستان ته څنګه ګوري؟ وړاندې کوونکې مختار خلیل، ځای VOA ډیوه. په دې وروستیو کې داسې رپورټونه ورکړل شو چې ګني یو شخصي کمپنۍ غواړي چې د افغانستان جګړه خصوصي کړي او هغه د یو قرارداد په ډول واخلي، خو افغان چارواکو یې سخته مخالفت ښودلی دی. په همدې هکله نن په د واشنگټن پوسټ په اخبار کې یو مطلب خپور شوی دی چې زموږ همکار ورته لنډه کتنه کړې ده. نن د اکتوبر 9 تاریخ ته او افغانستان کې د ترهګرو خلاف د امریکای په مشرۍ کې د نیټو د اتحادیانو د شروع کړي جنگ 19 کاله پوره شول. امریکای او د امریکای اتحادیانو په دې جنگ کې خپل هر قسمه وسلې او تور طریقې استعمال کې، خو د جنگ د ختمېدو علامې لا نه ښکاري. نن د امریکای په مشهور اخبار واشنگټن پوسټ کې د افغانستان د جنگ ټیکدارانو ته په ټیکه د ورکولو د تجویز په حق لا د اخبار د نامتو لیکوال کیرن ډي ینګ یو تفصیلی معلوماتي ریپورت چاپ شوی دی. د ریپورت په شروع کې لیکل شوی دی چې د اجرتي جنگیالو د دنیا د ټولو نه د طاقتور پرایویټ فوز په خواني بانی ایرک پرنس یو ځل بیا ویلي دی چې د افغانستان جنگ د دله په ټیکه ورکړي شي. ایرک پرنس د خپل تجویز د وړاندې خوځولو لپاره مشکلاتو کې غیر افغان حکومت سره د خبرو اترو لپاره کابل ته هم تللی دی. د ډیرو ګمان دی چې صدر ټرمپ د ایرک پرنس د تجویز مرسته کوي، خو د ایرک پرنس په ځینو خبرو افغان صدر اشرف غنی سخت تاو خوړلی دی او د په تیر زیارت خپل یو بیان کې افغان جنگ کې د نوو خلکو د رادننه کولو په هڅه سخت بد ویلي دي. صدر اشرف غنی ویلي دی چې افغانستان به د ترهګرۍ خلاف د جنگ نه د کاروباري او د تجارتي جنگ جوړولو چری هم اجازت ورنکي. پینټاګان کې د امریکای د مرکزی فوجي کمان مشر جنرال جوزف ووټل هم د ایرک پرنس د داوی سره اتفاق نه دی کړی چې دی وګینی د یو څو زرو اجرتیانو په زور او په ډیر کم خرڅ ډیر زر د افغانستان جنگ وګټي. واشنگټن پوسټ لیکي چې د امریکای د قومي سلامتیا د کونسل ویان د یو تپوس په جواب کې ویلي دي چې مونږ د خپل تګلارو د بیا جاج اخیستو عمل جاري ساتلې دي او په هر هغه خبره او تجویز غور کولو ته تیار یو چې مونږ په افغان جنگ کې مخرونی کولای شي. د ایرک پرنس په تجویز د صدر ټرمپ د رویې په حق له امریکای او افغان حکومتونو سره نږدې ډیرو چارواکو ویلي دي چې صدر ټرمپ د ایرک پرنس تجویز سره تر دې وخت اتفاق نه لري، خو بل خوا د افغانستان جنگ دومره بې سوره کړی دی چې څو وخت هم سنوي خبره یا ټویټ پیغام خورولای شي. اخبار لیکي چې د بلیک واټر د پخوانی مشر د ایرک پرنس په افغانستان کې د ښکارا کېدو او د افغان جنگ په ټیکه د اخیستو په حق له د بیانونو او مرکونو معلومیږي چې افغان جنگ د امریکای د مزاج خلاف روان دی، ځکه چې طالبانو په تیر اوړي کې خزدلان د نصرتونه ترلاسه کړي دي او جنرال ووټل هم افغان فوز نه د غټي مرګ جوب لیکېدو خبره تسلیم کړې ده. د ایرک پرنس یو ترجمان مارک کوهن ویلي دی چې صدر اشرف غنی د صدارت د پاره موزون شخصیت نه دی او حکومت د امریکای د ټیکس ورکونکو د سالانه 2.5 اربو ډالرو په ډانګورو ولاړ دی. اخبار لیکي چې ایرک پرنس د خپل تجویز د پاره د مرستې حاصلولو په غرض دا وخت د کابل نه واپس واشنگټن ته راغلی دی.
د افغانستان په خپل دوره کې په دې نتیجه رسیدلې دی چې د صدر اشرف غنی مرسته ډیره کم شوې ده او ورځ تر ورځې یوازې کېدو واله دی. خو د افغانستان د قومي سلامتیا د شورا ویان قادر شاه په ایرک پرنس سخت ټکونه کړی دی او په دې جنگ نه د ګټې پورته کولو تورونه پوری کړی دي. قادر شاه د ایرک پرنس تجویز په سخت سره رد کړی دی او ویلي دي چې زموږ سیاسي قیادت او خلک دا قسمه منسوبي چری هم نه مني. واشنگټن پوسټ د خپل ریپورت په اخر کې لیکلي دي چې ایرک پرنس بلیک واټر سره خپل ټول تعلق ختم کړی دی او اوسې د فرنټیر سرویسز په نوم یو بل کمپنی جوړه کړې ده چې دفتر په هانګ کانګ کې دی. دا د وی او ای ډیوه خپرونه ده. که موبایل فون، آیپاد یا کمپیوټر در سره وي نو وی او ای ډیوه په انټرنیټ هم کتلې او اوریدلې شئ. پته یې ده voadewa.news.com. هیر یې نه کړئ. دا د وایس اف امریکا ریډیو او ټلویزیون دی. د نن نه 15 کاله مخکې د پاکستان د هغه وخت پوځي آمر جنرال ضیاء الحق په واکمنۍ کې عوامي پښتونخوا ملي عوامي پارټي په غړو باندې چې یو احتجاجي غونډه کوله باندې د حکومتي ځواکونو په ډزو کې دغه سیاسي ګوند څلور غړي وژل شوي. نن د هغې 15مه کلیزه نمانځل کېږي چې پکې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ مشرانو برخه اخیستلې ده. رپورټ په د کوټې نه د ریډیو خبريال حمید سمسور راکوي. د کوټې د ښاروالۍ په میدان کې د شهیدانو د 15 تلین پر مهال باندې د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ ګوند مشر محمود خان اڅکزي وویل چې په پاکستان کې دننه دوی د پښتني سیمو یووالی غواړي. د په خبره چې دلته موږ جمهوریت غواړو او فوج به په سیاسي چارو کې هیڅ ډول لاس وهنه نه کوي. فوج به د سیاسيانو تر شا ولاړي، فیصله به سیاسيان کوي. داخله او خارجه سیاست د وطن پالیسیان به سیاسيان جوړي. فوج به د سرحدونو حفاظت کوي او که خدای مکه جنگ راغی دی به جنگ کوي، موږ به توپک پیدا کوو. دی فوجي هم دی باچیم. محمود خان اڅکزي پر دې مهال باندې په افغانستان کې د پاکستان لاس وهنو باندې کلک نیوکې وکړې. افغانان 40 کاله کېږي خپل بچیان ګولۍ ته مخامخ کړي دي. ستا جنګ لا نه دی خلاص شوی. د روس سره روغه وکړه وایي زما فوجیانو ته به ټرینینګ ورکوي. تا خو ما ته ویل چې روس راغلی دی، روس افغانستان نیسي، بیا پاکستان نیسي، بیا ځي ګرمې اوبه نیسي. هغه جنګ روان دی، تا ګرمې اوبه چین ته واده کړي. د پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ مشر محمود خان اڅکزي پر ملګرو ملتونو باندې غږ وکړي چې په افغانستان کې تپل شوې جګړه دي له منځه یوسي او ګاونډیان دي د دې پابنده کې چې دلته لاس وهنه نوره نه کوي. 40 کاله دفاع وکړه، اوس یو څوک په لګیا دي مداخلت کوي، دوی نشي ګرځولی. ته یې مهرباني وکړئ دا 5 قوتونه امریکا، روس، چین، فرانس او انګریز د افغانستان پر پولو ودرېږئ، یا د اکبر متحده فوج راواستوئ یا خپل فوجونه راواستوئ مخ د افغانستان او همسایګانو ته چې دلته به هېڅوک نه ځي. و دغې غونډې ته د وینا پر مهال باندې سناتور عثمان کاکړ وویل چې موجوده حکومت د سیپیک هغه پروژې چې په پښتني سیمو کې موجوده وي هغه یې تړلې دي. د عمران خان سه مسلط کړی دی فوجانو. تاسو ولې د لا بله ورځ زمینې بچټې په مرکز کې پیش کړئ. د سیپیک نامیا د سیپیک ټولې منصوبې یې وایستې. د پښتونو د دې صوبې 80% سکمونه یې وایستل، د جنوبي پښتونخوا هغه ټول وایستل. یا د دیویس په 1983 کې د اکتوبر پر 1 نیټه باندې پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ په کوټه کې د جمهوریت د پرځای کېدو لپاره غونډه کوله چې پر دوی باندې برید وشو
شو چې په ترڅ کې 4 کسان کاکا شهید رمضان ولسیار او داوود وجل سوی وو. 15 کسان ټپیان سوي هم وو. د کوټې د ښاروالي ښاروال ډاکټر کلیم الله خان په شمول 19 کسان نیول سوي هم وو چې دوی په کلونو باندې تیر کړی. خو د پښتونخوا ملي عوام پارټي مشر محمود خان اڅکزی له پاکستان څخه په خپل جلا وطن سو. حمید سمسور، وایس اف امریکا، ډیوه ریډیو ټلویزیون، کوټه. زه چې یوه ښځه یم. زما نوم طاهره دی او زه یو سماجي کارکن یم. زما نوم شازي اورنګزیب خان دی او زه سیاست مدار یم. تعلیم زما حق دی. زه ګلان په کراچۍ کې اوسېږم او سبق هم په کراچۍ کې وایم. زما نوم کامله خان میا خیل دی. د خپل ژوند ټول مقصد مې مېرمنو په سیاست کې اچولی دی. زما نوم ډاکټر زهره دی او زه هسپتال کې کار کوم. زه د خپلې خوښې د ژوند حقداره یم. زما نوم زهرا شاه دی. زه په کراچۍ کې د زنانو، د جنکو او د ماشومانو د تعلیم او حقونو لپاره هلې ځلې کوم. زه د نوې زمانې تکړه پښتنه یم. زه بیبي شیرینه یم. خبري ریپورتونو ته به ادامه ورکو. د جنوبي وزیرستان تعلیماتي چارواکي وایي چې په هغه سیمه کې د طالبانو د جګړې پر مهال شاوخوا 400 ښوونځي یا سکولونه ویجاړ شوي وو، خو اوس یې 10% بیرته رغول شوي دي. چارواکي زیاتوي چې په ځینو سکولونو کې اوس هم ودانۍ نشته او ماشومان یا د خیمو لاندې یا د ونو لاندې سبق وایي. پام وکړئ د عدنان بیټني ریپورت. په جنوبي وزیرستان کې تر 80% نه زیات سکولونه اوس هم وران پراته دي او دغه په سلګونو شمیره وران شوي سکولونه د بیا رغونې لپاره د حکومتي مرستې په انتظار دي چې زیاتره پکښې د جنکو سکولونه دي. خو استادان او چارواکي وایي چې دغه په زیات شمیر ستونزو باوجود هم استادان په دې وران شوي سکولونو کې خپل ډیوټي ترسره کوي. د خبرې تیر ورځ د سلام استادان د ورځې په مناسبت سره راجوړې شوې یو غونډه ته کړي او ویلي دغه سکولونه په بشپړ ډول وران ویجاړ دي او ودانۍ نه لري او نه د استادانو لپاره کوم استوګنې یا د خوراک څښاک تنظیم برابر کړی شوی. خو باوجود د ستونزو استادان په سیمه کې د تعلیم رڼا خوروي. یو استاد پیر اقبال ډیوه ته وایي په تیږې ماشومان کښېنولي وي او ورته زده کړې ورکوي. په سکول شه د شلې به نمیشته د بشتره کټ میش دوی نه میندوي چې میش وته کښیږ دي هغه استوز چای ماړه ته په فکر شي چې زه چای ماړه چیرې میندا وکړم. کدرې ضرور کسن په خپل هغه شه پندېږي پاک شه یو کاس د لنګري کردار ادا کوي او پښتون ورته کو ا دوا کسون ټیچینګ کو. نو خبره ده چې هغه علاقې بچونه ته دغه مسله ده چې هغه ته د کنونس طریقه نشته د ایون کورسې ټاټینا د نوستي د پرځوي نشته دی. یمه ان شاء الله د جذباتو چې کبخي کلک غورموي زوی نه بیا ډیوټي کړی دوی ان شاء الله کیږي. لاس کوله یکیږي چې مشته اېچ قسم د ټاټ بشتر غا ساري کورسې بلیک بورډ دا شینان دی روغلي په پوسه د پولیټیکل حکام پرشر ویل یا د آرمي پرشر وی په او زه خبره دوی چې دغه خبر همني. د سرکاري شمیرو تر مخه په جنوبي وزیرستان کې توندروي او د ناکلن رای نجات نوي فوزي عملیاتو په درس کې نږدې 400 نه زیات تعلیمي ادارې په بشپړ ډول تباه شوې دي چې پکښې بیا سره جوړ کړي شوی هم دي. خو زیاتره ورانې ویجاړې دي چې له امله په زرګاو شمیره ماشومان د سکولونو څخه بهر دي. تعلیمي مبارزین په حکومت نیوکه کوي چې ترهګرۍ د مخنیوي لپاره د تعلیم رڼا تر ټولو کامیابه او موثره وسیله ده. خو حکومت د توندروي سره مخامخ سیمو کې تعلیمي ودې لپاره پاملرنه نه کوي چېرته کې چې په بیړني بنیادونو د سکولونو جوړول او تعلیمي رڼا خورول پکار ده. د سیمې خلک هم په حکومت ټکونه کوي چې تعلیم او ترقۍ لپاره نړیوالې ورورولۍ دومره ډالر ورکړي چې ټوله سیمه به پرې ګلزار شي. خو حکومت پکې لا تر اوسه سکولونه نه جوړ کړي. خو د جنوبي وزیرستان د تعلیم څانګې مشر محب داور وایي نږدې 10% سکولونه بیا جوړ کړي شوي دي او د نړیوالو مرستندویو ادارو په مرسته به باقي پاتې نور سکولونه هم ډیر زر برابر کړي. سکولونه ډانګي او پولیټیکل انتظامیه پاک آرمي پروجیکټس ان یو سټول لګیاي خپل منشه کوارډینیټ کوي فاټا سیکریټریټ ډایریکټر سره چې سیمرا ریمینینګ سکول دی ډانګ شوي سکولونه دي بربود شوي سکولونه دي دا وار فوټینګ باندې هنګامي بنیاد باندې میرمان زیری ورکوي او جوړوي او ان شاء الله بدکري ډیره تیزه روانه. بستان کلام فرنیچر دا دی ورکړي دي نو میر نه را داسې مطالبات وایي چې دا یا بدستور میر تا لکه خبره وشوله چې 70% میر سکولونه یا په داس حالات شندي چې بچون پروټیکشن یا میر مطالبه کی
خپل ګورنمنت نه د آرمي نه د انجوز نه چې دا مشته نظر جوړ کړي چې بچون سکول په طرف متوجه شي. په جنوبي وزیرستان کې په دومره لوی کچه سکولونه په داسې حال وران ویجاړ پراته دي چې سږ کال جنوري په میاشت کې د فاټا سکریټریټ په خپل کړنیز ریپورت کې ویلي وو 1500 نه زیات سکولونه په قبایلی ضلعو کې د توندروي له لاسه وران شوي چې په هغه کې 912 سکولونه بیا جوړ کړی شوي دي او باقي پاتې 1500 سکولونه د جوړولو باندې لا کار نه دی شروع شوی. پوهان وايي د جګړه کې د پښتنو حجرات جماعت دود دستور په هدف کړی شوی او غواړي چې د پښتنو راتلونکي نسل د تعلیم څخه لرې وساتي. عدنان بیٹنای ډیوه جنوبي وزیرستان. مهم خبرونه چې چرته هم وي تر تاسو یې درسوو د باخبره خلکو سره غږیږو. د پاکستان او افغانستان تر مابین پر دغه چمن سرحدي پولو باندې اقدامات اخیستل صرف 400 نه ده ټول ریجن دی. هغه خبر خبرو چې تاسو یې مهم بولئ. د رافیا نو اوریدل چې څنګه د په امریکا کې دوی خپل کار شروع کړ او اوس یې وده. ټویټر @VOA_Diva، فیسبوک VOA Diva. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پښتانه د خبرونو لپاره په وایس اف امریکا ډیوه ریډیو باور کوي. ډیوه په هر اهمه مسله رڼا اچوي. د افغانستان او پاکستان په اړه هر خبر ورکوي. پښتانه غواړي د خپل ژوند، امنیت، اقتصاد او صحت په اړه د نړۍ هر لوی خبر نه ځان خبر کړي. VOA ډیوه زیاده ډیوه پښتنو لپاره د خبرونو باوري سرچینه ده. VOA ډیوه. دا د وایس اف امریکا ریډیو او ټلویزیون دی. په نړیواله کچه د ترهګرو د مالی مرستو او په غیر قانوني توګه د پیسو په وړو راوړو نظر ساتونکي ډلې FATF چارواکي د پاکستان په سفر باندې دي. FATF د دې وړاندې پاکستان ته ځینې شرطونه ایښودي چې د ترهګرو مالی مرستو مخه ونیسي او ګوري به چې پاکستان څومره پرمختګ په دغه لړ کې کړی دی. نور حال پې د اسلام آباد نه د ډیوه ریډیو خبريال اورنګزیب خان راکوي. په نړیوال کچ د ترهګرو مالی مرستو او رقم په غیر قانوني ډول ترسیل په چارو نظر لرونکي د فاینانشل اکشن ټاسک فورس ډله به پاکستان ته رارسي او دا ډله به د پاکستان حکومت سره په اړوند چارو حتمی خبرې کوي. د FATF ډله به د پاکستان خزانه او داخله چارو وزارت چارواکو ترڅنګ مرکزی بانک چارواکو سره به هم لیده کاته کوي. دا غډله به د هغه ټول انتظامی او قانوني بدلونونو چې د پاکستان حکومت د رقم غیر قانوني ترسیل او ترهګرو د مالی مرستو مخنیوي په قانون کې کړی دی جاج باخلي. مطبوعات اټکل کوي چې د FATF د غډله به سکیورټي اینڈ ایکسچینج کمیشن اف پاکستان چارواکو نه علاوه قانون نافذ کوونکي ادارو چارواکو سره به هم ملاقات کوي. روان کال د پاکستان حکومت په اعلی کچه FATF ته باور ورکړی وو چې د رقم غیر قانوني ترسیل او د ترهګرو مالی مرستو مخنیوي لپاره به دغه یادې ډلې سره نږدې نه کار وکړي. خو FATF د پاکستان نوم د هغه هیوادونو نوملړ کې شامل کړی دی کوم چې FATF وړاندیزونو رڼا کې د ترهګرو مالی مرستو مخه نیولو کې ناکام شوي دي. د پاکستان په معاشي او اقتصادي چارو نظر لرونکي صحافي او څېړنکار مهتاب حیدر په دې حق لوي چې پاکستان وړاندې نه د FATF ګری لیست کې شامل دی او کچره د FATF وختونو ترڅنګ یې کار اونکړو نو بلیک لیست کې هم شامل دي یارشته او د دې مطلب پاکستان باندې یو شمیر معاشي بندیزونه وي. مهتاب حیدر وایي نه یوازې FATF بلکې نږدې روزو IMF هم پاکستان نه دا غوښتنه کړې ده چې کلدم تنظیمونو پر ضد کاروایی وکړي او داسې تنظیمونو مالی مرسته دې ودروي. د نخکاره ده ټول نړۍ د پاکستان نه دا غوښتنه لري چې د ترهګرو مالی مرسته دې ودروي. مهتاب حیدر وایي انٹرنیشنل کمیونٹی ہم سب کا مطالبہ ہے کہ ہم ان ایشوز پہ سیریسلی کام کریں. اس لیے یہ وزٹ جو ہے جو FATF ہے اور یہ جتنے بھی یہ چیزیں ہیں یہ پاکستان کے لیے بڑی امپورٹنٹ ہے کہ ہم ان کی جو ریکوائرڈ ریگولیشنز ہیں اور جو ریکمنڈیشنز ہیں ان کو انفورس کریں تاکہ پاکستان جو ہے گرے لسٹ سے نکل آئے باہر اور بلیک لسٹ کی طرف نہ جائے. دوی وایي یو شمیر عالمي ادارې پاکستان نه دا غوښتنه لري چې د ترهګرو مالی مرستې او درولو په لړ کوټلې ګامونه پورته کړي او پاکستان د لپاره هم دا مهمه ده چې دا غوښتنې ومني.
FATF یوه نړیواله اداره ده چې په ګرده نړۍ کې د ترهګرو مالی مرستو او رقم په غیر قانوني ډول د ترسیل د مخنیوي لپاره کار کوي او څېړونکي وایي که د پاکستان حکومت دغه ډله په دې هکله پورته شوې خپلو ګامونو باندې قانع نه کړه نو امکان دی چې نوم به په تور نوملړ کې شامل کړی شي او که چېرې داسې کېږي نو پاکستان به بیا یو شمېر عالمي معاشي بندیزونو سره مخ وي. په ترکی کې د سعودي عرب د یو مشهور صحافي او لیکوال جمال خاشقجي تریتم کېدل اوس قرار په یوه غټه موضوع اوړي. د ترکی چارواکي وایي چې د پولیسو لومړنۍ څېړنې ښیي چې ګنې خاشقجي په استانبول کې د سعودي عرب په قونسلګرۍ کې وژل شوی دی خو تر اوسه دا نه ده معلومه او په اثبات نه ده رسیدلی. خاشقجي د سعودي عرب د واکمنانو یو لوی منتقد و. پام وکړئ په دې هکله د عدنان رشید رپورټ. د ترکی چارواکو په وینا جمال خاشقجي چې په امریکا کې د جلاوطنۍ ژوند کولو تیر اونۍ د خپل واده کاغذاتو لپاره په استانبول کې د سعودي قونسلګرۍ ته ورغلی و. د جمال خاشقجي کوژدن شوي ښځې چې د قونسلګرۍ بهر انتظار کولو د 9 په ورځ ویلي هغه د دغه ودانۍ نه واپس نه دی راوتلی. ښاغلی خاشقجي د سعودي وګړی دی او د سعودي عرب قومي اخباراتو ترڅنګ به د امریکا اخبار واشنگټن پوسټ لپاره هم کار کولو. تیر کال چې کله سعودي عرب د حکومت مخالفینو پر ضد عملیات شروع کړل نو نوموړي به د سعودي ولی عهد شهزاده محمد بن سلمان باندې سختې نیوکې کولې او بیا د هغې وروسته په خپله جلاوطن شو. د ترکی چارواکو رایټرز خبري ایجنسۍ ته ویلي د پولیسو لخوا ترسره شوي وړاندوی پلټنې ښایي چې ښاغلی خاشقجي په استانبول کې د سعودي عرب په قونسلګرۍ کې وژل شوی دی او زیاتوي موږ ګڼو چې نوموړی د یو سازش لاندې وژل شوی او بیا د هغه مړی د قونسلګرۍ نه بهر وړلی شوی دی. خو د رایټرز سرچینو دا نه دي ویلي چې هغوی دا فکر ولې کوي چې خاشقجي وژل شوی دی. خو بلخوا د امریکا اخبار نیویارک ټایمز خپل راپورټ کې د خاشقجي ملګري او د ترکیش عرب میډیا اسوسییشن مشر توران کیسلیکی د خولې لیکي چې ترکی چارواکو هغه ته پخلی کړی چې خاشقجي وژلی شوی او د هغه مړی د قونسلګرۍ نه بهر وړلی شوی دی. یو شمېر میډیا راپورټونو تر مخه د سعودي عرب هغه 15 کسان چې د 9 په ورځ د سعودي قونسلګرۍ نه راوتلي وو د ترکی پولیس امکان څرګندوي چې هغوی د خاشقجي په معامله کې لاس لري. خو د نیویارک ټایمز خپل راپورټ کې د سرچینو د خولې لیکي دغه سعودي وګړي راغلي وو چې خاشقجي غلی کړي خو دا نه ده معلومه چې د هغوی اراده خاشقجي سعودي عرب ته تښتول وو او هغه ترې په غلطۍ وژلی شوی او کنه د هغوی اراده د خاشقجي وژل وو. په استانبول کې د سعودي قونسل جنرال محمد العتابي د خالی په ورځ رایټرز خبري ایجنسي ته وښودل چې خاشقجي په قونسلګرۍ کې نشته. د رایټرز خبري راپورټ تر مخه عتابي خبريالان دغه ودانۍ کې وګرځول او هغوی ته د ودانۍ شپږ واړه چتونه وښودل چې پکې د امنیت لپاره جوړې کمرې او ګودامونه شامل وو او دا ثابتولو کوشش کولو چې خاشقجي په قونسلګرۍ کې نشته. رایټرز خپل راپورټ کې د عتابي د خولې لیکي چې قونسلګرۍ کې د څارنې کیمرې لګول شوي دي خو په هغې د خاشقجي د راتګ او بیا د وتلو ریکارډینګ نه دی محفوظ کړل شوی او په سمدستي توګه دا هم نه ده معلومه شوي چې دغه کیمرې خرابې وي او کنه. زما دا پوخ یقینو چې په ازادۍ او مرګ کې به ځان ته یوه لار خوښوم. ماته پته وه چې که زه ځان د یو نه بیلوم نو بله به لازمن خوښوم. که بل څوک یې کوي او که نه صحیح کار صحیح. د هر انسان ژوند باید د بل لپاره یو مثال جوړ شي. د هر عمل یو عکس العمل ضروري. د انسان لاس ته هغه څه راځي چې څه یې کړي. تاسو هم بدلون راوستی شئ. تاسو هم بدلون راوستی شئ. تاسو هم بدلون راوستی شئ. دا ټول په یو وخت کې عادي خلک وو خو د نورو په ژوند کې یو لوی بدلون راوسته. که هغه وړوکی وي او که غټ تاسو هم دغه بدلون راوستلی شئ.
بی بی شیرینا د هفتې و ورځې د پاکستان په وخت د سهار 6:30 نه تر د 8 بجو پورې کتلې او اوریدلې شي. دا د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو دی او زو پاکستان کې د تحریک انصاف حکومت لخوا د ګیس د بیو زیاتولو په سر خیبر پښتونخوا صوبه کې د سی ان جی یا په ګاډو کې د استعمالیدونکو ګیس بیې هم نورې زیاتې شوې دي. تفصیلي رپورټ په تاسو ته زموږ همکار محمد عالمگیر وړاندې کوي. په پاکستان کې د تحریک انصاف د نوي حکومت لخوا د ګیس بیو لوړېدو سره د خیبر پښتونخوا صوبه کې د سی ان جی یا په ګاډو کې استعمالیدونکو ګیس بیې هم لوړې شوې دي. د پاکستان د سی ان جی سازمان مشر وایي د ګیس بیې لوړېدو سره به اوس مسافرو نه اخیستل کېدونکې کرایانې هم برقیږي ځکه چې 80% بسونه او نور ګاډي په سی ان جی چلیږي. د پاکستان حکومت تېره میاشت د ګیس بیې 40% لوړه کړې وې چې له امله د پاکستان په تاریخ کې په لومړي ځل د سی ان جی نرخ د 1 کیلو پر سر 100 روپو څخه اوښتی و. د سی ان جی بیلابیلو سازمانونو مشرانو 2 ورځې وړاندې پریکړه کړې وه چې هغوی به د ګیس د بیو لوړولو پر ضد عدالت ته رجوع کوي یا به احتجاجي مظاهرې پیل کوي یا به د سی ان جی پمپونه تړي. د سی ان جی د کاروباریانو د سازمانونو مشر عبدالسمی خان خبریالانو ته ویلي چې د سی ان جی د بیو لوړولو سره به عام ولس او صنعت سخت وځپلی شي. د ټول پاکستان د سی ان جی فورم چیرمن شبیر سلیمان میډیا ته ویلي چې د بیو لوړېدو سره اوس خیبر پښتونخوا کې د سی ان جی د 1 کیلو بیه 80 روپو نه 115 روپو ته لوړه شوې ده. هغه ویل د وړاندې نه هم د نورو صوبو په پرتله صوبه خیبر پښتونخوا کې د سی ان جی بیه لوړه وه او اوس دا بیه نوره هم برختلې. د ویل د سی ان جی د بیې زیاتېدو سره یوازې د مسافرو نه به په ګاډو کې زیاتې کرایانې نه اخیستل کېږي بلکې د ټولو شیانو نرخونه به خیږي چې اثر به یې نیغ په نیغه په غریب ولس باندې پریوزي. د نړۍ په ګوټ ګوټ کې پښتانه د خبرونو لپاره په وایس اف امریکا ډیوه ریډیو باور کوي. ډیوه په هر اهمه مسله رڼا اچوي. د افغانستان او پاکستان په اړه هر خبر ورکوي. پښتانه غواړي د خپل ژوند، امنیت، اقتصاد او صحت په اړه د نړۍ هر لوی خبر نه ځان خبر کړي. وی او ای ډیوه زیاده ډیوه پښتنو لپاره د خبرونو باوري سرچینه ده. وی او ای ډیوه. د پیښور ښار په تاریخي نمبر 1 سکول کې چې اوس د حسنین شریف په های سیکنډري سکول په نامه یادېږي د زده کوونکو په لاس د جوړو شویو ماډلونو او سټالونو ننداره جوړه شوې ده. په دې نندارتون کې د زده کوونکو لخوا داسې ماډلونه نندارې ته کېښودل شوي دي چې ټول د بیکاره څیزونو نه جوړ شوي دي. زموږ خبریال مدثر شاه ورغلی او دغه ښکلی رپورټ یې ترې راجوړ کړی. اوس په حسنین شریف هایر سیکنډري سکول نومول شوی دی او دغلته د مختلفو ټولګو زده کوونکو په خپلو لاسو خوندور شیان جوړ کړي دي او خصوصیت یې دا دی چې دا ټول د بیکاره څیزونو لکه د پلاستیک خالي شوو بوتلونو، ګیلاسونو، د کاغذي ډبو او داسې نورو نه جوړ شوي دي کوم چې عموما خلک ډېر رانته غورځوي. د سکول منتظمینو یوه کوټه کې د دې نندارتون جوړ کړی دی خو د نندارتون ساینسي څانګه یې بیا د کتو ده کومه کې چې زده کوونکو د خپل نصاب مطابق ماډلې جوړې کړي دي لکه د نظام شمسي د ماډلو جوړونکي دغه دوه د اووم ټولګي زده کوونکي عبدالرحمن او حمید الله چې د خپلو ماډلو په هکله ډیوه ته وایي چې دا سولر سیستم دی نظام شمس دی دا نور دی دا سیاري دا دی د غیر چاپېره چکر وي دا په پیله نمبر باندې دا مرکري ټول کې والا چې کومه یو سیاره ده کومه چې نور ته ډېره جوخته ده دا مرکري ده ورپسې بیا په دویم نمبر باندې دا دغه دی وینس دی دا هم پکې دا بیا په دویم نمبر ده دغه پسې مرکري پسې په دویم نمبر ده او بیا چې دی خوا په دریم نمبر باندې زموږ ځمکه ده چې دا اورنج کلر چې کوم موږ ته ښکاري دا نور دی زموږ نور او دا ګری کلر چې کوم دی دا سپوږمۍ ده او دا ګرین او دا بلو کلر چې کوم دی دا زموږ ځمکه ده دا چې کله ځمکې ته او د نور په منځ کې کله دغه راشي سپوږمۍ نو دې سره نور سپوږمۍ دغه نیسي تندر نیسي.
د غرض نندارتون کې د تعلیمي نصاب په نورو موضوعاتو هم زده کوونکو ښایسته ماډلې جوړې کړي دي او ښودلې ده چې نصاب کې دی ته څه ښودل کیږي هغه په عملي توګه هم ممکنه ده او د دغه ماشومانو سرپرستی کوونکي د سکول ډرایینګ ماسټر حبیب ګل وایي ټولو ماشومانو کې څه ناڅه تخلیقي صلاحیت وي بس دومره پکار ده چې د دوی لږه غوندې حوصله افزایي وشي. ګته ده اوس ګتې نه فالتو یو شی دی جوړ شوی دی جي نو دا مونږ د هلکانو کې یو تخلیقي صلاحیت پکې اجاګر کوو او دغه مقصد دی مونږ یو ډېر ټیلنټ دی ورکې خلک وایي چې ګورنمنټ سکولونو کې څه نشته دی تاسو راشئ مونږ معمولي اشاره ورته زه وکړم او په سباله باندې بهترین پنپارې جوړې شوي دي دې کې ښایسته ښایسته کار شوی دی. زیاتې اکثره ماشومان ما نه د یوې موضوع په هکله تپوس وکړي چې دا زه څنګه عمل کې ښودلی شم زه ورته معمولي یو څو اشارې وکړم او بیا چې څو ورځې پس د ماشوم تخلیق ووینم حیرانه پاتې شم او د سکول پرنسپل احمد رشید وایي منم د سرکاري سکولونو وسیلې به ډېرې کمې وي خو کمو وسیلو کې هم ډېر څه کیدی شي. په هر سکولونو کې آرټ ټیچر شته خو بعض سکولونو کې دا مسایل دي چې هغې کې انرولمنټ سیوا دي لکه مونږ تاسو وګورئ که نه دا پوره کمره مونږ دې ته نشو دغه کولی منځ کې هم پکې ورته دغه کړی پکار ده چې یاره ټول نور سکولونه هم دا کې او ګورنمنټ هم د دې سرپرستي وکړي او دا وشي. زیاتې د قانون سازۍ د لارې دا عمل نور هم قوي کېدی شي ړومبیا دا وظیفه سکولونو کې ډرایینګ ماسټرانو ته سپارل کېدی شي او بیا پکار ده چې خصوصي تخلیقي استادان هر سکول کې واخیستل شي. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه وایس اف امریکا ډیوه پیښور. دا د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو دی او اوس زو یو بله مرکه تاسو ته وړاندې کوو چې د یو فنکار او هنرمند کامران خان سره زمونږ په سیمه کې خبریال ارشد مومن کړې ده د بېلابېلو پښتنو اتلانو د هغوی عکسونه او نمونې جوړوي او که څه هم ځینې مذهبي خلک د دې مخالفت کوي خو بیا هم دته په یو شمېر دغه شان عکسونو جوړولو باندې خلک ته د ستاینه کوي. د دوی سره دا خبرې اترې تاسو وړاندې کوو. انځورګر شو سیاسي سماجی کارکنان شو انځورګر شو سیاسي سماجی کارکنان شو ګران اردوونکو د تکنیکی مسلې له کبله تاسو ته موږ دغه ویډیو په اوله کې ونه ښودلی شوله خو ورځو بیرته همدغه مرکې اړخ ته چې د کامران خان سره په سیمه کې زموږ خبریال ارشد مومن کړی. زما خپل پوره نوم کامران خان ارمان دی. زه د ملکان درګۍ د هریان کوټ کلي اوسیدونکی یم. دا فن په پنسل سره تصویرونه جوړول په رنګونو سره په واټر کلر سره په آیل کلر سره او مجسمې جوړول بس دا خو زما د بچپن نه شوق دی. دا ریسنټ وس ما چې کومې مجسمې جوړې کړي دي په دې کې دا د منظور پښتین مجسمه ده د ډاکټر سید عالم محسود صاحب مجسمه ده او د ملال یوسفزۍ مجسمه ده. دا ما د خاورې نه جوړې کړي دي. د خاورې مجسمه د مجسمې پورې خبره یي چې لکه غټه جوړې کچه جوړې او زیات نه زیات 3 غنټې 2 غنټې 2.5 غنټې داسې ټایم اخلي. سلیکشن خو زه د داسې شخصیاتو کوم داسې انتخاب کوم کم چې زمونږ قام له دغه راوړي د قام ستونزې را مخې ته کوي. بنیادي چې زمونږ کومې مسلې دي هغه د خلکو په نظر کې را اچوي او د پښتنو د را پاسولو د یو پلیټ فارم ته ور مخامخ کولو هڅې کوي. زه د داسې کسانو تصویرونه مجسمې او یا سکیچز جوړوم. منظور ما مخکې په انټرویو کې ویلي چې لکه د یو ډیر ناشنا کار کړی دی. ټول پښتانه یو پلیټ فارم ته راوستل او
د پښتنو چې کمې بنیادي ستونزې وي هغې ته یې ګوتې ونیولې، خپل دښمن یې ښکاره په ګوته کو او هغه خبرې چې چا به د یو بل سره نشوي کولی هغه د بام د سره وویل. نو بس په دې مې ډېر زیات خوښ شو او دغسې ورسره د ډاکټر سید عالم محسود صاحب زموږ د تحریک مشر دی، په ولسي تحریک کې ورسره مونږ یو کار ورسره کوو. او که ملالې ته وګورئ نو زموږ پښتنه پیغله چې د تعلیم په میدان کې زموږ د زنانو د جینکو کم محلي ځلې کوي او کم مصروفیات لري، کم کارونه کوي، نو هغه هم د چا نه پټ نه دي. سکیچز کې زه ګورم کم چې تکړه هنرمندان دي لکه سندرغاړي شو، انځورګر شو، سیاسي سماجي کارکنان شو، سوشل اکټیویسټ شو، نو د داسې کسانو سکیچز جوړوم. دینه یو خو زه دا دغه کول غواړم چې کمې زمونږ کم جبر مونږ برداشت کوو، کم تکلیفونه، کم پابندۍ دي په مونږ باندې او کم ظلم مونږ سره کیږي د دې، او بل په دې سختو حالاتو کې چې زمونږ دا کم اتلان دي چې دوی لم دا ډاډګیرنه په دې طور ورکوو چې لکه تاسو مونږ د پسې شاته ولاړ یو او مونږ تاسو له څونه رسپیکټ درکوو، مونږ تاسو سره څومره مینه لرو، نو دوی هم را مضبوطوو په دې چل باندې او دنیا ته هم ښایو چې مونږ سره څه کېږي. مخالفت راته ډېر زیات په دې وجه دی چې لکه تنګ نظري ډېره زیاته خوره ده، مذهبي انتها پسندیم ده، نو دا خو مونږ داسې نه جوړو چې لکه دې ته یا مونږ عبادت کوو یا راته دا څه معزز دي که نه، دا خو بس مونږ د کسانو ته د دوی په ژوند یو دغه ورکوو، د خپلې مینې یو دغه ورسره کوو که نه. بس دا خلک راته وایي چې لکه دا تاسو ښه نه کوئ، په دې کې ګناه ده، دې له به سا ورکوئ او یا تاسو بل مذهب شروع کړو، هغه مذهب مو پرېښود خپل مذهب که نه، داسې مختلف قسمه خبرې کوي، خو مونږ ته خو خاص خبرې نه ښکاري که نه. بس عام خلک هم او زیاتر خو لکه دا کم مولا ټایپ خلک دي نو دوی زیاتر دا سوچ کوي. د بلوچستان صوبې په ټنډه زیارت سیمه کې د صوبایي حکومت په مرسته د موسیقۍ یوه ننداره جوړه شوې ده چې پکې د پښتنو سندرغاړو علاوه د ځایي پښتنو سندرغاړو علاوه د خیبر پښتونخوا صوبې پښتو سندرغاړي هم ورغلي دي او بلوچ سندرغاړو هم پکې ګډون کړی دی. په دې کې زموږ خبريال نعمت الله سرحدي د پښتون سندرغاړي وحید اڅکزي سره مرکه کړې دی چې دا تاسو پام ورته راګرځو. ډېره مننه نعمت جان ستاسو او د ډیوه ریډیو ټلویزیون. ډېر خوشحاله یم چې په خپل کلي کې په ټنډه زیارت چې ډېر مشهوره دی په ټوله دنیا کې دلته نن موجود یم او یو د موسیقۍ ننداره را جوړه شوې ده. زموږ د صوبایي حکومت کړې ده، د دوی یو جهان مننه کوو. الله تعالی دې وکړي چې زموږ په دغه خوږ وطن کې دغسې د خوشحالۍ، د مینې، د محبت پروګرامونه نور هم زیات سي. او خیبر پښتونخوا خو داسې ده چې هغه هم زموږ کور دی، پښتانه دي، ما ته مینه را کړې ده. یقین ومنئ زما 26 کاله کېږي چې ما هلته دا ځان نه دی محسوس کړی چې زه یوازې یم. هغه خلکو ما ته در خپل کلي در خلکو کې زیاته مینه نه ورا کړې، کمه هم نه ده را کړې. نو په دې وجه زه هلته ډېر زیات خوشحاله یم. ټول پښتانه دي، خدای دې ټول خوشحاله راتلل. نن تاسو راغلي اصل ته دغه زیارت مقام ته دلته پرفارمنس کوي، ډېر لوی لوی سندرغاړي دلته راغلي دي، هغه نه یوازې د صوبه خیبر پښتونخوا بلکې د بلوچستان د دوی په منځ کې تاسو نن د زیارت خلکو ته پرفارمنس کوي. آیا دغه اوسني حالاتو باندې د بلوچستان حالاتو وکتل سي، تاسو څه پر وایاست؟ مطلب که دلته سندره ویل په ازادانه توګه کوی شو؟ بالکل یې کوی شو. دغه خو زموږ پیغام دی چې نن دومره کسان سره را یو ځای سوي یو چې دلته امن دی، شکر دی، الحمدلله ډېر ښه امن راغلی دی زموږ په وطن کې. باید چې د لرې لرې ځایو څخه خلک راسي، کم چې د نن څه 30 کاله مخکې راتلل، یو وار بیا موږ دوی ته بلنه ورکوو او بلنه موږ ورکوو د دغه موسیقۍ په تروی ورکوو، د ستاسو د ټلویزیون په تروی ورکوو چې راسئ. زموږ په وطن کې امن دی، دا زموږ وطنونه د دنیا تر هر وطن ښایسته دي خو بدرنګه نه دي. نو شکر دی امن راغلی دی. په دغه وجه باندې موږ هم راغلي یو، د پېښور څخه زما سره ډېر قدرمن سندرغاړي نور هم راغلي دي او زموږ د بلوچستان ورونه هم راغلي دي دغلته. نو ډېر زیات خوشحاله یو په داسې محفل کې چې نن موږ ټول سره یو ځای سوي او د موسیقۍ یو ښایسته ننداره ده. بالکل که چیرې د سندرغاړي څخه پوښتنه کوي، اول به دا پوښتنه کوي ستاسو نوی البم کوم راځي؟ خو اوس البم MP3 دا نظام ټوله په لګډ وډ سوی دی، آیا اوس هم البم جوړوئ؟
البم خو داسې نه کوو چې بیخي په یو ځای باندې راسي دغه ټول دغه زموږ د چې دی هغه اول یو اس بي او بیا میموري کارډ رالی بیا د هغوی بعد اوس موبایل دور دی چې زیاتره خلک د موبایل باندې ډاونلوډ کوي هم او بیا د کمپیوټر یا کپکوري ځان ته هغه سندرې اوري نو کوشش دغه وي چې یوه سندره وکړو دوې وکړو او د هغې بیا ښه ویډیو وکړو شاعري انتخاب وکړو هغه بیا د سوشل میډیا د لارې موږ خپلو مینوالو ته ورسوو. تاسو د ویډیو ذکر وکړئ یو غزل په ویډیو کوي دا اوس سوال مخته راغلی دی دغه وخت اکثره د سندرغاړو څخه دا پوښتنه کېږي ستاسو یوه ویډیو جوړوئ څومره خرچه کوي یوه ویډیو؟ دا خو داسې ده چې په یوه ویډیو باندې 10,000 خرچه هم کېږي او 10 لکه هم باندې کېږي دا هغه د کوالټي پورې فرق دی د هغې سټوري بورډ پورې فرق دی او د هغې چې کوم ځای ته ځې مطلب یو ویډیو د زیدلې په زیارت کې کوم زما به 10,000 خرچه راسي زه ځم په امریکا کې کوم زما به 100 لکه خرچه راځي دغه فرق وي پکې. تاسو هغه اول کوم اتڼیزه غزل چې ول هغه هم تاسو دغه ریکارډینګ ویډیو ریکارډینګ په زیارت کې کړی و کتونکو ډېر زیاته خوښه کړې وه اوس هم داسې اتڼیزه غزل خاص کا په کاکړي ټپو باندې پروګرام سته؟ او ستا بالکل ځکه چې دا زما وطن دی دلته د کاکړۍ ټپو ډېر زیات مینوال دي هم کاکړۍ به ورته وایم هغه خو زما اوله سندره و چې ما وویله نو دلته د کوټې په سیمه باندې هم ما د کوټې ستاینه پکې کړې وه دا زموږ د پښتون وطن چې دلته کومې علاقې دي نو ظاهره و چې په هغه کې به موږ دا ځایونه راوستل هم نو د هغې په وجه مې وکړه. نن تاسو کوم غزل واورېدونکو ته کتونکو ته وړاندې کوئ؟ زما کوشش هم دغه دی چې نن هغه سندره ورته وایم چې د کوټه سیمه ښکلې ژوب او بولان ښکلي دي جارله زیارت او چمن په ټول جهان ښکلي. اخرنی سوال دی تاسو ځوانانو ته کوم پیغام ورکول غواړئ ولې ځوانان چې دي دغه وخت انقلابي غزل هم غواړي کاکړي غاړې هم غواړي اتڼیز غزل هم غواړي؟ ځوانانو ته دغه وایم نن سبا زه د شاعرانو او سندرغاړو ته هم دغه پیغام ورکوم چې دا کومه شاعري انتخاب دی کوي باید چې دغه ونه کړي او شاعر یو ښه کلام ولیکي او سندرغاړی د یو ښه کلام انتخاب وکړي چې زموږ د پښتو ژبه نوره په ټوله دنیا کې په انټرنیشنل لیول باندې ترقي وکړي. ځوانانو ته دغه پیغام ورکوم چې کوم دا خرابه شاعري ده دغه مه اورئ او چې کوم ښه یو انتخاب چا کړی هغه ته دې توجه ورکړي. وی د خان اسکزی صاحب تاسو ډېره مننه ډیوه ریډیو ټي وي سره د خبرو کولو. مننه ستاسو یو جهان مننه نعمت الله سرحدي صاحب د ډیوه ریډیو او ټي وي هم یو جهان مننه کوم کور ودان. خوږو اوریدونکو او کتونکو تاسو مونږه په ډیوه ریډیو په فیسبوک او په ټوئیټر په دوانو باندې تاسو مونږ فالو کولی هم شئ او تاسو خپل نظر هم مونږ ته رالیږلی شئ. دا د وایس اف امریکا ډیوه ریډیو د ګران اوریدونکو هم په دغه پروګرام کې زمونږ خبريال نعمت الله سرحدي د بل پښتو هنرمن او سندرغاړي شفیع ایثار سره خبرې اترې کړې دي د نوموړي د فن او ژوند په حق باندې تاسو وړاندې کوو. نوال زموږ سره مالي سندرې یعنی فوک سندرې چې ورته وایي غزلیات او د نن سبا کوم جدید موسیقي چې د پاغه کې موږ اوریدل غواړي ښه سندرې ښه په یو شاعري کې ښه پیغامات پروت وي دوی هغه موږ اوریدل غواړي. خدمت کوو د پښتو ژبې که خدای دې وکړي چې د مینوالو قدرمنو دا زموږ سندرې دا خدمت چې وي د دوی د معیار وړ وګرځي. کله د دوی په خدمت کې ستاسو د ټولو په خدمت کې او ستاسو موږ ډېره مننه کوو ځکه چې زیات ستاسو سپورټ هم دی زموږ سره د کیمرامینانو کوم چینلان چې وي زموږ سندرې اواز زموږ چهره در خلکو پورې رسوي در اورېدونکو پورې نو ډېره مننه کوو ستاسو. مخکې به داسې اوس کوم وخت به البم راتلی نوی البم راتلی نو اورېدونکي به ډېر په انتظار ورته ناست وو خو اوس هغه د کیسټ دور ولاړی د امپیتری دور رالی اکثره خلک د امپیتری دغه کوي ایا ستاسو رجحان هم هغه لوري ته اوښتی؟ داسې د سرحدي صاحب پخوا خو حقیقت خبره ده چې کوم البم به راتلی د کیسټانو دور اوس خو هغه دور ختم سو امپیتری میموري یو اس بي دغه دور رالی پخوا به موږ البم جوړاوی دغه بعد به راتلی 3 میاشتې بعد به یو البم دغه یو
پیښ دی چې هر ورځ به موږ نوی البم کوو. نوی البم 10 غانې راغلې پر یوه سندره پر یو کلیپ باندې ودرېدل. هر ورځ نوي په 2-3 ورځې چې ډېر وخت ورکو په هفته کې به خامخا یو ښه سندره که هغه کاکړۍ وي که غزلیات وي که هر شی مینوالو خوښ وي هغه به موږ په هفته کې خامخا ریکارډوو تر مینوالو پورې به رسوو. بالکل ستاسو پیچانس دی دغه وخت کاکړۍ ټپې جوړې سوي دي سازونه نه ځای خپل ستون وزي ور واخلي ته خواب دې کپ خلای راته وایه یار د چای راته وایه. اورېدونکو خدای دې سرحدي صاحب چې کاکړۍ ماوري ټپې ماوري ټپیزې ماوري غزلیات هم موږ وایو نو د هر چا کوم فکر چې وي ذهنونه وي د هغو دپاره موږ خدمت کوو د هغو دپاره سندرې وایو غزلیات وایو د هر اورېدونکو خیال را سره دی. موږ وینو اوس مطلب را روان کم نسل څه دی یا دا اوس کم روان نسل څه دی هغه اکثر جدت پسندي غواړي یعنې په غزلو کې تیزي غواړي. پخوا به داسې اوس پر سټیج به څوک ناست و د هغې د غزل اوس که د اتڼ غزل وي ځوانان ډېرو ته خوشحالېږي. نن سبا دغه نوې طبقه نوې ځوانان چې راپورته سوي دي دا خو حقیقت هم اتڼیز سندرې اوري هغه په پاپ میوزیک تیز میوزیک کې غواړي ځکه چې هغه سلو ډېر ګیله شی دوی نه غواړي خو اورېدونکو ته که دوی نه غواړي یا نه اوري موږ خامخا دوی ته یو غزلیات او یو دی شاعري مخکې ما درته وویل چې په هغه کې ښه پیغامات پروت وي هغه هم زما حق جوړیږي چې در دوی پورې ور ورسوم د دوی تر غوږو د دوی تر ذهن د دوی تر فکره پورې دا زما حق جوړیږي. خامخا دا نه ده لازمه چې زه به دوی ته کاکړۍ وایم هغه ټپیز به وایم یا اتڼي به وایم زموږ دا حق جوړیږي چې غزلیات هم وایو ښه پیغامات ځکه چې دوی نوي الکان دي نوی دور دی دوی ته د ښه یو شاعري یو پیغامات چې پروت وي د هغه پہچان د هغه شعور په دوی کې فی الحال نشته دوی لګیا دي تعلیم کوي پړهایي کوي نو دا بیا موږ ته حق جوړیږي چې په پښتو کې غزلو سندرو کې موږ دوی ته یو ښه پیغامات ورکړو چې در دوی پر ورسیږي. مطلب د انقلابي غزلو لوري ته هم ځوانان د لږ دغه فکر کوي ولې دا وخت که موږ وینو پښتون کام چې د ډېر غټو ستونزو لاندې د ډېر عجبه شانو لاندې دی مطلب داسې هر طرف ته موږ وینو ښه ژوند موږ یې نه وینو د پښتانه کام. د پښتانه کام خو ډېر ځپلی ژوند دی ډېر در په دره ژوند دی خدای دې پښتون سره یو کې الله دې جوړ کې. انقلابي سندرې دا موږ ویلي دي په هغه کې هغه د پیغامات خبره رااله د کومې ستونزې چې زموږ په وطن کې جوړې دي د پښتانه قام باندې پښتانه پر سیمه باندې هغه شاعران لیکوالان دوی لیک کړی دی پر هغه حالاتو هغه موضوعاتو باندې ځکه چې موږ هغه خامخا راخو هغه مو وایو. اخرنه کې د ځوانانو دپاره پیغام دا ډېر ضروري وي. مننه سرحدي صاحب پیغامات زما د خوا اورېدونکو مینوالو او ځوانانو دپاره اول پیغام دا دی چې د خپل پښتو ژبې خدمت یې دوی هم کوي موږ هم کوو پښتو دې نه هېروي. په کار دا ده اوس انګلیش هم لازمي ده انګریزي اردو دا هره ژبه چې ده ضروري وي خپله پښتو دې نه هېروي او د تعلیم و خواته دې زیاته توجه ورکړي ځکه چې را روان ژوند چې دی تعلیم وي هغه ډېر سخت ژوند وي د دوی دپاره تعلیم ډېر ضروري وي تعلیم دې وکړي. شفیع ستاسو ډېره مننه د ډیوه ریډیو د ټي وي سره د خبرو کولو. ډېره مننه د ډیوه ریډیو د ټولو کارکنانو او ستاسو د ټولو خدمتګارانو څخه ډېره مننه کوم ژوندي اوسئ آباد اوسئ خدای مو مل شه آباد. دا د VOA ډیوه خپرونه ده. که موبایل فون آیپاد یا کمپیوټر در سره وي نو VOA ډیوه په انټرنیټ هم کتلی او اوریدلی شئ. پته یې ده voadiwa.news.com هیر یې نه کړئ.
قدرمن اوریدونکو زموږ د نن ورځې د دغه ساعت خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدله. تاسو ته ښه شپه غواړم. زه فواد لامي او زما همکار محمد اکرام او تاسو نه اجازه غواړو، خو هیر مو نشي چې له دې نه وروسته بیا هم زموږ بله خبرونه د یو بل همکار په کوربتوب پیلېږي او تاسو کولی شئ په فیسبوک او ویب کې هم زموږ رپورټونه تعقیب کړئ. I'm John Davis, and this is Motor Week. Join us for a big overhaul of a small car, the Kia Rio. Pat Goss takes us through adding a new coat for a fresh look. Stephanie Hart checks out technology that sees what you can't. And Toyota tries to lure younger blood into the all-new Avalon. So come drive with us next. Motor Week, television's original automotive magazine. When it comes to subcompact cars, there are plenty to choose from. And while most are clearly aimed at the entry-level buyer, Kia is taking a different approach with their reworked Rio sedan and hatchback. They've given it a much more mature design, hoping to attract both those looking to downsize as well as over-deliver on what the typical first-time car buyer expects. So let's see if it's a good strategy. Let's be serious. Every car maker wants their vehicle to appeal to as many people as possible. It is all about selling cars, you know. But Kia is really taking that to heart with the 2018 Rio. And while many subcompacts try to attract attention with unique shapes or splashy designs and colors, the Rio takes a more adult turn, leaning closer towards European starter cars than their traditional Asian counterparts. Which makes sense as the Rio is a very popular car throughout Europa already. For us, it's still available as both a sedan and a 5-door hatchback like our test car. Both are undeniably classier looking, taller, sharper, and better proportioned as well. Both also ride on the same 101.6-inch wheelbase, which is just slightly longer than before. And share the same 1.6-liter i4, which has been slightly retuned. Numbers are down a bit from 138 horsepower to 130 and from 123 pound-feet of torque to 119. But that's still good for the segment, and peak torque arrives sooner, which helps hide the decreases. As before, a 6-speed manual transmission is standard, though it is available only in the base LX model. All other trims come with a 6-speed automatic. And indeed, at our test track, the 0 to 60 sprint took the same 9 seconds that it did in the last Rio 5-door we tested in 2012. But this new Rio did manage to shave a tenth off the quarter mile, taking 16.8 seconds and finishing 1 mile per hour quicker at 84 miles per hour. We praised its fun-to-drive spirit then, and it still shines through now. Understeer is predictable and gradual as it is playful, with very good feel through the wheel. It stays very stable even at higher speeds and will let you push it fairly hard before complaining.
Brakes are vastly improved. At 110 feet, the average stopping distance from 60 is 20 feet shorter than before. Response and feel are also much better too, all fitting for any car with Euro-style aspirations. The spry chassis feel is noticeable when out and about as well, but the engine can get a little buzzy. And the transmission can be a little slow on the downshift when you want more power coming out of a corner. Compared to the many bare-bones cars that still populate the subcompact ranks, the Rio's interior is truly a notch above. The dash features a highly sculptured design with the center touchscreen floating out of it. There's not much of a traditional center stack, just a cluster of climate controls clinging to the bottom of the dash. A wealth of controls are on the steering wheel, and behind it, a simplistic-looking but comprehensive gauge panel. As far as interactions with the car, the seats are sufficiently comfortable and the multimedia screen very responsive and logical. Liftover is a little high for accessing the cargo bay, but the space is well finished and there's a decent amount of it. 17.4 cubic feet seats up, 32.8 seats down. Only basic safety systems here, no lane keep assist or blind spot monitoring, though autonomous emergency braking does come with top EX trim. Government fuel economy ratings are 28 city, 37 highway, and 32 combined. We averaged a very fine 33 miles per gallon on regular. That makes for a very good energy impact score, burning 10.3 barrels of oil yearly with 4.6 tons of CO2 emissions. Pricing for the 5-door starts just $300 over the sedan at $15,095, with top EX trim beginning at $19,595. We've often praised larger Kia sedans for their European-inspired tuning and execution. Now that can also be said of the entry-level Rio. It was a fine subcompact before, and it really stands out from its rivals now. The 2018 Kia Rio is indeed a very sophisticated design that, like the brand itself, has matured quickly. The next time you go shopping for a new car, don't be surprised if it has a standard rear backup camera. Automakers were given 2 years to add cameras, and that phase-in period is over. Indeed, research by the Insurance Institute for Highway Safety shows that backup cameras are very effective. And when paired with other active safety features, backup crashes can be reduced by an impressive 75%, saving lives and reducing insurance claims. Our FYI reporter Stephanie Hart has the details. Backover accidents are responsible for 267 deaths and 1,500 injuries a year, according to the National Highway Traffic Safety Administration. Children and the elderly, most often the victims. The Insurance Institute for Highway Safety says the law requiring backup cameras is a move in the right direction, but more still needs to be done. And those systems are effective, but we've learned that when you add an active safety feature like automatic braking, it's more effective than just warning. So the driver may not understand what the warning is trying to tell them, and so adding active braking on top of that adds more benefit. And so I think manufacturers, as they're learning more, are adding that technology. Here's how rear auto braking works. There are sensors on the car that detect things behind you. So I'm going to back up without really paying attention. The sensors will detect the car behind me and automatically apply the brakes. And we're waiting for a beep to alert us the car is behind us. There you have it. And we brake. And I did not touch the brake pedal at all. The car did everything itself. To be honest, it was not second nature giving up control to a car like I did. And my adrenaline actually did start going right before I heard that beep, assuring me that the car was going to stop. Now, as I'm sure you noticed, it was sort of a rough stop. But all in all, a pretty cool concept and incredible technology. It's surprising only 5% of vehicles manufactured in 2018 offer rear braking.
especially since the combination of rear auto braking, rear cameras, and rear sensors reduced backup crashes by more than 75%. Rear auto brake works hand in hand with the self-park system. Phenomenal new technology. Riding shotgun with me today is Philip, and we're going to show you guys how this system works. Let's go. Let's go park. So we're going to set ourselves up. Fit into. Okay, I see one. And does the car see it? In order for the car to catch on, we have to drive past the spot. So I have to do virtually very little. Very little, right. What do I have to do? You still have to stay in control of the speed of the vehicle. So let your hands go over the steering wheel. Oh, wow. And you still have to check your mirrors and rear view camera. It's like a ride or something. It is. A little bit of a roller coaster. It didn't take long. And as it backs up, it'll give you a notification of when to stop. I'm doing nothing with my hands. Now you can stop. Recently, IIHS put 6 cars to a new backup crash prevention test, rating a combination of safety features, rear auto brake, parking sensors, and rear cross-traffic alert. The Cadillac XT5 and Subaru Outback were given superior ratings. The BMW 5 Series sedan, Infiniti QX60, Jeep Cherokee, and Toyota Prius scored advanced ratings. Right now, those systems are set up for what we call damageability, reducing the damage from parking lot crashes at the grocery store. But manufacturers are working on more advanced systems that could detect and potentially brake for pedestrians. While adding such a combination of high-tech safety features to a new car can cost a buyer hundreds of extra dollars, rear backup crash prevention pays off by preventing thousands of dollars worth of unnecessary damage. That means more all-around peace of mind. Pat is always looking for something to spruce up down at Goss's Garage, so let's find out what he's rejuvenated this week. We've been working on this Project 1977 Jeep Wagoneer, and now that the metal work is done, we're back at Treasured Motor Car Customs to watch the refinishing of the vehicle. The owner has chosen a shade of yellow from Sherwin-Williams that's paler than the original color. Of course, there will be a noticeable color change, as we see here, but the owner is willing to live with that. We're refurbishing this Jeep, not giving it a contour restoration, so we've cut a few corners for the sake of the budget. For one, we're only spraying the outside of the vehicle and the door jambs. Under the hood and the small body-colored areas inside the Jeep will be projects for another day. With the rusty areas repaired, we now have a solid base to apply paint to, but it still needs to be clean, smooth, and free of dents, so the new paint will adhere properly and the painted finish will look smooth and glossy. First, all of the faded original paint is scuffed, not removed. There's no need to take it down to the bare metal, except where the original wood grain vinyl decals are located. Now, the entire surface of the car is sanded smooth. Larger dents on one door and in the roof are pulled. Body filler is used only to level the surface, not to fill dents. The primer coat creates a paintable surface and makes imperfections more readily visible to the eye and easier to address. After more sanding and a thorough wipe down, it's time for the paint. Finally, it gets a wet sanding to polish away any remaining flaws and a final coat of clear. And our Jeep is looking great. Now, one thing that we've done here is we've decided to use a modern wrap material from 3M. This is a satin white in place of the original wood grain that it came from the factory with. Now, that gives us a couple of advantages. Number one, we can remove this material if we ever have a change of mind and we want to change the look of the vehicle or anything. We can take it off. We've got good paint underneath, and we can change the color or do whatever we want with it. And if you have a question or comment, drop us a line right here at Motor Week. We've covered 18,000 miles of mostly highways in the 8 months that this 2018 Honda Odyssey has been in our fleet.
And as expected, this summer has been a busy one, taking us on odysseys up and down the East Coast. We've had interesting weather around here, epic rainstorms, extreme heat, and the Odyssey has handled it all in stride. We still enjoy the highly refined, almost luxury car experience, as well as all of the power from the 3.5-liter V6. Mileage is averaging a fine 25.6 miles per gallon, and it nudges 30 on long hauls. But long or short haul, lightly loaded or packed to the gills, the Odyssey remains a great ride for a family on the move. Our 2018 Volkswagen Golf Sport Wagon is just back from a 2,000-mile excursion. We headed west to Wisconsin, then home to Maryland, bringing our total miles so far up to 7,169. This sporty little wagon holds an astonishing amount of cargo, better than many small crossovers. We fit a week's worth of luggage for 2 people, plus a bunch of video equipment inside. Highway driving was always comfortable. The 170 horsepower 1.8-liter turbo i4 was surprisingly peppy, even when fully loaded with the AC blasting. Also, the transmission never got confused, even when passing. The Sport Wagon is a foot longer and about 100 pounds heavier than the Golf hatchback, but the handling remains just as sporty. So far, we're averaging 30.8 miles per gallon of regular, which is better than the government's combined city highway number. We'll see how that number holds up with more warm weather getaways ahead. We'll update you on our Kia Niro on the next Motor Week long-term road test update. Time for another First Drive report, so let's go for a quick spin. The Mercedes-Benz CLS has been turning heads since 2004. Now in its 3rd generation, the ever-handsome 2019 Mercedes-Benz CLS 450 has fewer sharp lines, a forward slanting front fascia, and a stretched wheelbase and overall length. Effortless power comes from a new 362 horsepower 3-liter turbo inline-6, a new 48-volt electrical mild hybrid system with an integrated starter generator between the engine and transmission adds 21 horsepower more, turning a stop into a silky serene go with virtually no turbo lag. The 9-speed automatic shifts quickly and decisively. Power goes to the rear wheels or all 4 as we sailed along on the optional air suspension. Energizing comfort brings fragrances to the elegant cabin and massages to the seats for a spa on wheels. Forward-thinking technology can handle many driving duties, and for the first time, there's seating for 5. With an E-Class platform, S-Class technology, and stunning style, the CLS remains truly distinct. The 2019 Mercedes-Benz CLS 450 goes on sale later this year, starting near $75,000. The Z-Car sports car legend began in 1970 with the Datsun 240Z. When it arrived for 2009, we called the 6th-gen Nissan 370Z the ultimate Z-Car. Now, 10 years on, the 2019 Nissan 370Z Nismo upstages itself. Exterior Nismo touches include 19-inch wheels and an oversized rear wing. Under the hood, the 3.7-liter V6 now rates 350 horsepower. That's 18 more than the standard Z. Power is plentiful with an aggressive exhaust note. The 6-speed manual includes automatic rev matching for heel and toe style downshifts. Purists can turn it off, but they won't do it smoother. The double wishbone front and 4-link rear suspension is also Nismo tuned for an old-school firm ride with plenty of seat-of-your-pants feel, even if the variable assist steering is still numb. In the cabin, highly bolstered Recaro seating, a trio of retro dash top mounted gauges, and a grippy steering wheel that we wish was flat bottom. Yes, there'll always be stiff competition among fast sport coupes, but the 2019 Nissan 370Z Nismo adds to what's already an extraordinary legend. On sale now, the price starts at under $46,000. And we'll have more quick spins soon.
It wasn't that long ago when big sedans were the pinnacle of an automaker's lineup. But times change, and as we all know, SUVs and crossovers now rule the road. But Toyota, for one, hasn't given up on their flagship four-door Avalon. And with an all-new design, they're also aiming to attract new buyers that haven't got silver in their hair. Now in its fifth generation, the 2019 Toyota Avalon is indeed facing headwinds and an uncertain future for the largest four doors. If you go by the numbers, it's still officially mid-size, but will compete against full-size and large car contenders. Toyota is hardly the first car maker to go after youthful buyers, but the new Avalon does seem to be a concerted effort. The huge ground-hugging grille sets their mid-premium sedan apart from chassis-made Camry and upscale cousin Lexus ES. The high-tech look continues with the slim LEDs. Compared to last year, Avalon is a bit longer with shorter overhangs. The wheelbase grows 2 inches. It's also lower and wider with an expanded track. The rear cabin extends another 7 inches, enhancing the already low arching roofline. Even the back end gets a technical look with connected 3-dimensional aerofin-style LED taillights. This comfortable interior is, on the other hand, full of soft touches. There's Yamaha wood and aluminum trim depending on model. The theme is authentic materials, quality craftsmanship, and high-tech. Seats remain after a long day of driving. The thin, floating 9-inch now includes Apple CarPlay and Toyota Remote Connect and Amazon Alexa connectivity. Beyond the 7-inch TFT has vital stats. Sitting in the driver's seat of limited and color 10-inch head-up display. It's very quiet with extra sound deadening material in the engine bay, and audiophiles can disrupt the serene setting with Entune 3.0 Audio Plus and the standard 8 speakers, or the 1200-watt J Entune 3.0 Premium Audio with 14 speakers. There are plenty of other dual-zone climate control and heated and cooled front seats. The rear seat can also keep passengers warm in the winter. Reasonable 16.1 cubic feet, even in the hybrid. Moves under the rear seat. Toyota standard, bringing high-end safety like pre-collision detection, full-speed range dynamic radar cruise control, and lane departure alert with steering assist. Riding on a new TNGA K sedan platform, the Avalon is more responsive with an exceptionally smooth street ride. The multi-link rear suspension allows for surprisingly good grip in corners. All Avalons have a choice of drive modes, Eco, Normal, and Sport, even on the hybrid. For the first time, Touring trim gets adaptive variable suspension. That also adds Sport Plus and Custom to the mix. Going from Normal to Sport and Sport Plus, there is a noticeable difference in the throttle response and shifts. The adaptive variable suspension becomes more dynamic while the ride remains supple. Under the hood, there are 2 options. The new 3.5-liter V6 it shares with the Camry increases horsepower by 33 to 301. Torque also rises 19 to 267 pound-feet. Our drive time also included the Avalon Hybrid, which combines an also familiar 2.5-liter i4 engine with 2 electric motors, one for charging and one for driving, for a total system output of 215 horsepower. The electric to gas transition is apparent but not abrupt, and it does a fine job. The V6 does deliver smoother acceleration. The hybrid works with a CVT. A new 8-speed automatic swiftly sends the power from the V6 to the front wheels only. EPA fuel economy ratings are not final, but Toyota expects the V6 to get 22 city, 32 highway, and 26 combined on regular gas. Toyota's estimates for the hybrid are 43 city, 44 highway, and 44 combined.
The 2019 Toyota Avalon starts at $35,500 for an XLE, ranging to $42,200 for a Touring V6. Add $1,000 for the hybrids. So despite a tough sell for sedans, Toyota continues to step up its game, trying to attract accomplished younger buyers who want more from a larger vehicle without luxury car or even comparably sized SUV prices. With other brands curtailing sedan production, this new Avalon just might hit a sweet spot. Well, that's our show. I hope you enjoyed it. Now, for more Motor Week, including daily news updates, podcasts, and even complete episodes, cruise on over to pbs.org/motorweek. And I hope you'll join us next time when we kick off a brand new season of Motor Week with style and speed, the Ferrari 812 Superfast, and a compact crossover with the Jaguar Touch, the all-new E-Pace. Till then, I'm John Davis. We'll see you right here on Motor Week. To learn more about Motor Week, television's original automotive magazine, visit pbs.org/motorweek. This program was produced by Maryland Public Television, which is solely responsible for its content. Wearing your heart on your sleeve is taking on a whole new meaning at the 2016 pilgrimage to Las Vegas for Gadget Geeks, CES. Wearable health tracking devices broke into full stride, winning much more than a bit of flashy floor space and heated hype. An estimated 500 million people worldwide apparently now feel the need to copiously log their steps, leaps, strokes, and spins while recording their breathing, heart rate, blood pressure, sleep patterns, and food intake, just to name a few. And then, of course, brag about it online. Peter Nielsen is CEO of a Denver startup called Femtoscale. Seems like there's no limit to the amount of data people want to get, right? Would you agree with that? What's going on? In wearables are blowing up. That's half of CES this year. Looks like it's wearable, trying to compute everything. Nielsen's company is developing a portable and eventually wearable sensor that can provide real-time readings of air quality by weighing airborne particles much too small to see. The scale is just barely visible. I needed a jeweler's magnifying glass to see it. Femtoscale was among the nearly 24 small businesses supported by the National Science Foundation displaying their wares in the Eureka Park section of CES. Eureka Park was co-founded by NSF in 2012 as a way to showcase the bleeding-edge technology it is helping along. Stephen Konsek is director of the Small Business Innovation Research Program at NSF. Our program funds small businesses, mainly startup companies that are developing game-changing technologies that have big commercial upside. This year, wearables dominated Eureka Park, thanks to a perfect storm of technological advances. Sensors are rapidly shrinking in size and cost, communications between devices has improved, and so has battery life. And of course, none of it could happen without the ubiquity of smartphones, our mobile switchboard for all things technological. San Jose-based Stratio has shrunk a spectrometer down to palm size. The device shines a bright light on food and medicine to determine if they are what they purport to be. In this demonstration, CEO Jae-Hyung Lee compared counterfeit, generic, and genuine Viagra to the fingerprint-like spectroscopic pattern of the real McCoy. It was instantly obvious which were the imposters. So far, people were just interested in them themselves, right? But they now want to know more about what they're eating. They want to know what they're buying. They want to know what's going on around them, right? Clearly, exercise and nutrition tracking alone are not enough to satisfy entrepreneurs or consumers in the health tracking space. Kaustubh Kale is CEO of a Boca Raton startup called Eventusoft. They are developing a wearable heart monitor and electrocardiogram. It's not a pushback anymore. People already wear a Fitbit or any of these other wearables, so they're already accepting of these new technologies.
And now as the technology improves, you can now push it into the medical grade domain. The wearable industry is all about heart and soul, too. Salt Lake City-based Veristride is developing highly sensorized insoles. So this version right here has two big square sensors. These are the pressure sensors. And then underneath the arch is where we put the electronics. So CEO and founder Stacy Bamberg got the idea as a way to help amputees and stroke patients in physical therapy. The real-time data provides visual or auditory cues to help them walk with better balance. But Stacy believes as the insoles get thinner and more comfortable, the real-time feedback might catch on with runners. What's the future going to be then? Are we just going to be, sensors from head to toe? I think the future is this stuff is built into our clothes. We don't have to think about it. It connects, it sends it to our app wirelessly. We're able to get the information we want without feeling like we've got something badged onto us. Almost all the companies that are here have gone on and raised now private capital based on some of the work that we've helped them do. And maybe one day this seed money will yield a crop of better, more sophisticated sensors for us all to wear in good health. For Science Nation, I'm Miles O'Brien. Shortly before his arrest, Bukovsky was able to send the documents he had gathered to the West. These documents shed light on how and which people are sent to psychiatric hospitals as punishment. Among the materials are copies of forensic psychiatric assessment reports and letters sent from places of incarceration by people declared insane. Chronicle of Current Events, Issue 19. Hello, this is Parallels Events People at Voice of America, and I'm your host, Natalia Boltyanskaya. We are continuing the conversation about Vladimir Bukovsky. Nina, of course, wrote wherever she could think of. I think she actually saved Volodya, because I'm sure that otherwise Volodya would have had the same fate as Tolia Marchenko, because they would have never have broken him or bent him over, and they would have driven him to the same hole they drove Tolia to. I was considered to have won when they put me in jail on my conditions, not on theirs. They had to break their own laws. I didn't show any weakness at any point. Sure, you can put me in jail, but do it absolutely illegally in front of everybody. Volodya is a very firm person, Natalia. He's not too whiny or too sensitive. He knew exactly who he was dealing with. They started putting less people in prison, but they still kept killing people and not letting anyone have a voice. To be alone is an enormous responsibility. With his back to the wall, a man understands. I am the people, I am the nation, I am the party, I am the class, and there is nothing else at all. There is nowhere for him to retreat to, and the instinct of self-preservation drives him to the extremes. He prefers physical death to spiritual death. If I don't do it, who will? Asks the man with his back to the wall, and everyone is saved. That is how a man begins building his castle. The people on the other side of the barricades, or rather on the other side of the prison bars, respect him too. My investigating officer in 1967 seriously did not admit that I was guilty of anything, but he continued with the investigation. He was an officer and it was his job. It was actually mentioned by Dina Kaminskaya in her memoirs. He told her he'd like to have a son like me. It was a surprise. He told me something else, that he was a war veteran. You know, we had guys defending this one high point, and they all died. They didn't leave and fought until the end.
And the German general held an honorable funeral with a gun salute for them. This is something like what I'm feeling now. Even the KGB guy spoke about him with great respect. Moreover, being able to keep your back straight in prison, not bending over, not bulging, and he was a tough, unyielding man in this sense, makes people respect you even despite themselves, even if they are representatives of the punitive machinery. From the moment Bukovsky was arrested, an active fight for his freedom began in the Soviet Union and in the West. An especially important role in the fight for Bukovsky was played by appeals from his mother to the Soviet authorities, politicians and public figures abroad, and to human rights organizations. Chronicle of Current Events, issue 43. Some of the stories tied to Vladimir Bukovsky resemble some very recent events. A few days ago, literally, we saw how it happens today. Yes, even with a special operation. About Mikhail Khodorkovsky, of course. When I heard about Segeja, St. Petersburg, Berlin, I immediately remembered how Yuri Orlov was deported, or Bukovsky. This was a typical deportation of a dissident, with all the right details. Sometimes dissidents be deported, and sometimes they were not. Yes, that was funny. We were just talking about it the other day, remembering, Khodorkovsky and I. They were talking about the prisoner exchange in which Bukovsky was sent to Zurich from the labor camp with a stopover in Lefortovo. This produced a dirty rhyme that became popular. They exchanged Karvalan for Volodya Hooligan. Where to find such a war to exchange for Brezhnev? He was insulted by this. Insulted because he was taken out of the country like a bag of excrement. They just told him, get your things, and just took him from one place to another without telling him anything. But Volodya didn't want that. Not at that moment. Thank God that he survived and remained true to himself. That was his strength. But he, of course, didn't want it. Had he stayed here, he would have died. But to live to see a Nuremberg trial against communism, I think he would have done anything to see that happen. He would have been fighting against these leaders, who survived and continue to flourish today. As soon as we found out that Karvalan was incarcerated, I decided to write to Pinochet and suggest that Karvalan be exchanged for Bukovsky, especially since the Soviets kept saying they had no political prisoners. I went to the Chilean embassy in The Hague, and then when it came down to business, the ambassador of Chile negotiated with the US ambassador. And he then spoke with the Russian ambassador. In Zurich, the Russians and the Chileans also spoke through the Americans, but of course it took a lot of time. In August 1970, there was a show on TV about psychiatric repression against dissidents in the Serbsky Institute. In the show, Bukovsky was interviewed in a forest outside of Moscow, and I thought I just have to write him a letter. Op tv over de behandeling van dissidenten, andersdenken, op psychiatrische inrichting Serbsky Instituut. En toen dacht ik, dan moet ik hem maar gaan schrijven. En toen heb ik brieven gestuurd. We had just bought a racehorse and I named it Vladimir Bukovsky. And Yozan, the wife of Karel van Het Reve, suggested that I bring it to a protest outside of the Russian embassy. The first time my horse was nervous and I had to walk in front and hold it by the bridle. Want dan ging mijn vriendin erop, want waar ik ging gaat het paard al. Ging ik een winkel binnen, zou hij me volgen. Zo mak had ik hem gemaakt als minister van de Stoel. Before visiting Moscow, Minister of Foreign Affairs Max van der Stoel asked me for my horse breeding record. He showed it to Gromyko and asked when Bukovsky would be released. Gromyko only looked at it and didn't say anything. Zo voor dat geschreven en de stamtafel voor de neus van Gromyko gehouden, maar hij zei niks. It was very early in the morning, probably around 5, and it was pitch dark. It was December. They said that Volodya will be brought to Sheremetyevo, and you can all say goodbye there. Get ready to go, they said. And we went downstairs. There was this rusty car there. It looked like a junkyard car. And then it took off and started going probably about 125 miles right away. And I realized the car wasn't old. The son of Olga, Volodya's sister, was already sick then,
in an oncology ward in Kashirskaya. We were supposed to stop there to get Misha. He was brought out on a stretcher. We all are Muscovites. We know the road to Sheremetyevo, but we went to a completely different direction. Nina Bukovskaya got really upset and started yelling, "Where are you taking us? Stop right now! You scoundrels! You tricked us! Are you taking us to have us executed by firing squad?" And then we were driving along this really long, tall fence, and I had never been there before. It was clear that it wasn't Sheremetyevo, nor Domodedovo, nor Vnukovo. Woods all around, huge field, wolves howling, and nobody around. It was very early and still dark. "Nina Ivanovna, we're here, you can get out of the car." And she said, "I won't go anywhere." We didn't know where we were. There was no sign of life around. And this huge wall extending out. And there was a gate on the wall and some control post. The gate opened and the ambulance went through. So Olga and Misha were inside. So Nina also got out. When they got to the airplane, a small ramp was lowered already, of course. For just a moment, they stuck it out of the hatch and just as quickly pulled Volodya in. For over 3 years, the people of the world fought for his release from the prison of the fascist junta. And now Luis Corvalán, General Secretary of the Communist Party of Chile, is free. This is a brotherly meeting in the Kremlin with the General Secretary of the Central Committee of the Communist Party of the Soviet Union, Leonid Brezhnev. Volodya Bukovsky saved my life, twice actually. The first time was when he wrote his wonderful book To Build a Castle, about how to withstand the temptation of freedom and how to build a castle in prison. In that book, he also described in a lot of detail how they investigate a case in Lefortovo, how they interrogate people, how they put stool pigeons in your cell and all that stuff. And having read all that, I knew exactly how to behave. They would ask me something and I would say, yes, Vladimir Bukovsky mentioned this in his book and advised that we don't answer that question. So many prisoner restrictions are gone now. There is no starvation. Khodorkovsky was explaining it to me recently. There is no more punishment by starvation, no punishment by cold. The supervisor comes to check the isolation ward, the punishment box, to make sure it's 18 degrees in there. And they had put us into an unheated box when it was minus 20 outside. The wall was covered with ice and we weren't allowed warm clothes. This is all gone now. Those were the hardest things in prison. They are gone. But it's harder for them to communicate between cells, though, as he explained. On the other hand, there are illegal cell phones circulating, and that's a great thing, of course. And the second time Bukovsky saved my life, quite literally, when I carelessly got pregnant in exile. As it turned out, they were planning to put me in prison again, and my pregnancy created a lot of trouble for the KGB. So they brought me to a hospital and they said that I had a severe kidney disease and that I'll either die or have a stillbirth and that I have to have an abortion right there and then. I tricked them and got out of there. And Bukovsky was friends with Joan Baez, the great folk singer. Abortion is the most important word for an American woman, and Joan has 3 children. Joan stirred up hell and started calling her friends. Mrs. Carter and Martin Luther King's widow. The 3 of them got really agitated and wrote a letter to Comrade Andropov. They had another friend, Madame Mitterrand. Madame Mitterrand, as the wife of a president, sent a separate telegram, so they immediately left me alone and never touched me again. In the 1980s, an organization called Resistance International was formed in the West. Resistance International was a giant organization that included representatives for 25 countries under the Communist Party or those under the threat of such power. There was a lot of activity and great plans and ideas, many of which were quite successfully realized. And the role of Bukovsky in all of this cannot be overstated. Resistance International, I was its president, by the way. The idea belonged mostly to Bukovsky and Maximov.
They invited me when the idea had already matured. I think he played a crucial role in that. He was, you might say, an external relations representative of the whole immigrant movement that opposed the Soviet Union, like a minister of foreign affairs. He had good connections in the American White House and State Department, and he knew how to establish relationships with powers that be all over Europe and knew how to get funds. When he came to Moscow after Perestroika, Bukovsky insisted on a court trial against the Communist Party of the Soviet Union. This was an excuse to open the doors of the party archives. He wanted to come back here, to come back and do what he was actually willing to dedicate his whole life to. That is to prosecute, to try the Soviet regime and communism, to have a Nuremberg trial. And he thought that somebody had to help him. I remember I was living at his house in England at that time, and when he came back, he said with such agony, "You know, Vera, there is nobody I can rely on. Nobody at all." Primarily because there was no mass social movement in support of this idea, and most importantly because Yeltsin was scared to support it. He was scared because it could also hurt him and the whole Yeltsin entourage of that period. I think that, yes, I'm a very lucky man. I always thought that. Since I always managed to get through first, I got hit less. Whoever walks in the back gets hit much more. I got through the nut house without a single injection, and poor Natasha almost kicked the bucket from the haloperidol. I was put in a criminal labor camp and I became friends with the thieves, though they could have killed me. He was not a criminal. He could live and get along with them. All the criminals left him because he immediately gathered all these people around him, people who were already unhappy. But Volodya was able to focus this in the right place. He kept writing endless letters on behalf of these poor, unfortunate people who couldn't put their words together. They were afraid to keep him here because he was like a litmus paper. Everyone flew to him. Before saying goodbye, I recommend the website where Bukovsky has published a lot of classified documents from the Communist Party archives, bukovsky-archives.net. This was Parallels Events People. I am your host, Natalia Boltyanskaya. Presents the following National Geographic program as we continue to explore the world around us. One of the visual mantras when we were hatching this Yellowstone article was, we want iconic animals in. I ended up getting the Tetons, which is great if you're a landscape photographer, which I'm not. And Ansel Adams, the most famous, brilliant landscape photographer that ever was, photographed one of his most famous pictures here. How the hell am I going to top that? Got very excited. I went home. I grabbed my wife and the kids, and we actually bought a Pelly case full of, which is one of the requirements from my son. And we got to Heathrow, and they upgraded the whole family to business class. I thought, this doesn't happen. On business class, and we do what everyone who gets upgraded to business class does, which is drink all the champagne, because the people who can afford to go in business class, they're not that bothered by it. But anyway, so we get drunk, we have a row, and then
Well, an hour into the flight, I'm thinking, I wonder how Arthur's getting on. Arthur was 7 at the time. And these sort of mid-row seats and these little reclining windows that went up and down. So I stood up and I look over and there's Arthur and he's fully reclined his seat. He's in an aisle seat and he's lying like that. It was just brilliant. And there was this guy sitting opposite on the other side of the aisle and he just didn't know what. And I said, well, what are you doing? He said, oh, I was hot. You can't argue with it, can you? Anyway, so we get to immigration and we get to the immigration office and, you know, the desk, and they're all very officious here, aren't they? They're not friendly at all. And I've done something wrong. And the guy says, you know, sir, why are you here? And I very proudly say, you know, I'm a National Geographic photographer. I'm coming to do a story on Yellowstone. And he looks at me and goes, haven't you guys done that enough times already? And, why are they getting a Brit to do it?